Oke teman-teman, di sini gue udah kedatangan paket dari DOS. Ini gue beli dari blibli.com sesuai dengan judul di YouTube gue. Gue mau unboxing DJI Osmo Mobile 3. So check this out. Gue udah unboxing DJI Osmo Mobile 3 Combo. Ini gue pre-order di blibli.com sekitar tanggal 13, dan di tanggal 21 ini udah dikirim, udah datang maksudnya. Ini di sini bisa lo lihat garansi resmi dari TAM, DJI TAM. Di sini gue beli yang versi combo karena include tripod sama ada case juga. Jadi kan kalau DJI Osmo Mobile 3 itu ada yang versi basic sama versi combo. So gue beli yang versi combo. Bisa dilihat di sini tampilannya untuk boxnya masih segel ya semuanya. Sini juga udah ada keterangan paketnya isinya apa aja. Ada tentunya Osmo Mobile 3, carrying case, mini tripod, strap, sama ini ada pouch sama power cable. So kita langsung buka aja ya. Oke, check this out. Masih diplastikin guys, rapat banget plastiknya cuy, tuh masih seal ya. Oke, kita buka aja, masih segel, fresh from the oven. Kita singkirin ini, tuh masih seal juga di sini. Dulu ya. Oke guys, nah bisa lo lihat di sini ada satu box. Nanti kita cek ya isinya apa. Ini ada, nah ada case nya di sini, kita lihat tuh, lumayan guys case nya. Ada tulisan Osmo DJI. Ini bisa buat taruh kabel data di sini. Kita buka yang kecil dulu ya. Ini kita buka. Oke, sini ada strap. Taruh sini dulu. Terus ini yang tadi gue bilang ada pouch, lumayan sih pouchnya, enak, bahannya juga bagus, tulisannya Osmo DJI. Buka lagi ya sini. Ini ada kabel data. Ini udah
tuh USB Type C. Oke. Terus di sini ada satu lagi guys, teman-teman, satu lagi. Buka dari arah sini ya. Susah. Sini tuh lagi pasti dia ya bener, mini tripod tuh terpasang di DJI nya. Udah guys, ini kayak ada stiker gitu, kayaknya sih body handle ini deh DJI nya. Terus ini aja. Nah, kita buka yang intinya di sini pelan-pelan ya, kita buka. Tada, tuh DJI, compact banget, nggak terlalu besar, kecil, bisa masuk tas. Yes. Ini dilipat. Terus di sini ada keterangannya, cara melipat atau apa gitu ya. Sini masukin aja guys, buka pelan-pelan. Set. Kalau mau ngelipatnya tinggal stop. Nah, oke. Nanti gue bakalan tes buat bikin video, cuman sekarang gue buat unboxingnya aja dulu. Jadi saksikan video trialnya buat DJI Osmo Mobile di next video. Oke, see you, bye.